In ach teilech bí an daoine bhíon ag bailiú star faoin na glán. Bailiúthirí agus cuéimhnóirí bélideas an Sloinne. Bhí siad chomhlíon mar muintear war acu. Go bhfuil ceantar ar fad ar tugu de moras. Idir sean chápéisí agus sean ficteoirí. Táhaid chu sean leis na cric. Bíonn siad ag cosint ó naireacht. I gcónaí ag tochailt agus ag fisrú. Bua as cuimse a bhí an sin. Nacha, sin. An céad ceann ó hitam limní. Agus ag cuineáil an tólas Sloinne don chéad glóin eile. Information has been given regarding the murder of John Linane.